Vlog itse on banaana ja täna me teeme seda. Ma isegi ei mäleta, kuna see oli kas see kevad, eelmine talv, eelmine sügis. Ma tegin mingit videot, kus ma proovisin erinevaid Aasia, võibolla täpsemalt Jaapani, ma ei mäleta, snäkke. Ja ühe asjana ma ostsin ka sellise väikse kiti. See on siis Poppin Cookin lõbus maiustuste meisterdamise komplekt. Ehk põhimõtteliselt see on DIY mängu söök, et sa paned need ise kokku ja sa võid need pärast süüa. Õnneks see kehtib veel paar kuud. Aga jah, see eelmine video läks liiga pikaks, sellepärast mõtlesin, ma teen sellest eraldi video. Aga tegelikult ma olin plaanis osta veel selliseid kitte, et täna siin mitu tüüki koos teha. Aga ma läksin täna poodi, sinna sama, kus ma selle ostsin. Ja neil polnud rohkem. Neil polnud isegi seda, see pood oli täiesti tühi, ma ei tea, mis juhtus. Ja siis ma käisin lõunakeskuses, sest seal oli ka vanasti Aasia asjade pood. Seda ei eksisteeri enam. Et võimalik, et sellest tuleb kõige lühem video mu kanalil. Aga täna on lõpuks see päev, mida te olete kõik oodanud. Me teeme seda. Ma pole kunagi midagi sellist teinud. Ma mäletan, kui ma noorem olin, siis sellised videod trendisid YouTube'is täiega. Ja ma alati tahtsin neid teha, aga meil ei müüdu midagi sellest. Oh my god, sa välja näeb! Ja sees siin on selline pakk. Pole õrna aimugi, mis see on. Pakk sprinklesitega. Siis selline pakk. Mitte midagi aru ei saa. Selline kile. Aa, siin on vahvleid. Siin on kaks mini jäätise koonust. Üks selline asi. Ja kaks sellist asja. Ja kõige viimasena väike spatel. Siin õpetus nagu ei ole, või? What? Ja kogu õpetus, mis siin on, on selline. Täielikult jaapani keeles ilma igasuguse tõlketa. Ma mõtlesin, et see tuleb nii lihtne, aga nüüd seda ei tundugi. Esimene asja, mis ma näen, on see, et ma peaksin selle osa siit kääridega ära lõikama. Ja siin on kaks sellist augukest, kuhu lähevad vist need pulverid sisse. Et ühe läheb üks pulver ja teisele läheb teine pulver. Ma arvan vahet ei ole, kuhu ma valan. Ma valan siia esimesena. Tavaline valge, okei. Ja nüüd me avame roosa pakki. Ja siit tuli selline hästi hele roosa pulver välja. Nüüd on mul vaja vettu. Panin selle lihtsalt klaasi ja seda ära lõigatud osa peab põhimõtteliselt kasutama vee õige koguse määramiseks. Ma pean selle täis panema ja siis siia sisse valama. Ja nüüd valge sisse. Ja sellega ma hakkan segama. Ma alustan valgest. Ja ennem kui ta oli selline pulver, siis koos veega saab sellest glasuuri laadne asi, ma ütleksin. Siia ei veid seda valget glasuuri asja sisse, nii ma mõtlesin, ma prooviks. Siis ma ei pane seda roosaga kokku. See on maitseb nagu midagi hambapasta ja glasuuri vahepealset. Midagi magusa ja täiesti maitsetu vahepeaset. Okei, jätkame roosa segamisega. No see värv tuleb nii ilus. Ma ei tea, kas ma panin siia vähem vett kogemata, aga see on kuidagi paksem. Samamoodi teeme siis ka sellele teist hästi. Selle on tunduvad paremini, natuke nagu maasikas. Ma ei ütleks, et maitse selle poolest parem on, aga vähemalt need näevad ilusad välja. Järgmisena tuleb meil täita see kolmnurk siin nende glasuuridega. Ja kui vaatate seda pilti, on ju... Seda pilti. Põhimõtteliselt selle pildi peal jääb tunne, nagu see kott oleks siin keskelt eraldatud, et sa saaksid ilusalt segunenud glasuurid. Ei, see on täiesti tavaline kott. Siin pole mitte mingit eraldust. Ja ma ei saa aru, mis point sellel on, et neid siin niimoodi eraldada, aga no ma proovin. Võtan siin põju välja, kui ma saan.
Oi, see eraldus meil küll välja ei tule. Suva, ma lihtsalt panen ta niimoodi sisse, nagu ma suudan. Kui see kotis sõneb reast välja nagu plastiliin, selle tekstuur on nagu plastiliin, peaksin ma selle siit alt läbi rõikama. Ja nüüd me saame alustada kaunistamisega. Ma arvan, me alustame jäätisega, see tundub kõige lihtsam. Siia tuleb lihtsalt glasuur sisse panna. See on liiga paks. Okei, ma arvan, me võiks avada ka sprinklesid pakki. Sellele pole konkreetsed juhiseid, sest on vaja need siia peale panna. Kõik ära. Ained ei taha üldse püsida. Sa pead ise füüsiliselt need sprinklesid siia nagu peale suruma. Ma panin siia sellise cute väikse südame. Järgmisele läheb glasuur selle asja sisse. Minu soovitus, kui sa peaksid selle ostma mingil põhjusel ja kodus tegema, siis pane rohkem vett, kui nad ütlevad. Tuli nii kule! See glasuur ei tule sealt normaalselt välja. Aga ma arvan, me vahetame kaamera nurka ja üritan sellest, mis meenutab mulle seda, mida Bailey teeb kaks vahepeal kolm korda päevas. Üritame sellest midagi atraktiivselt teha. Äkki ma siluks selle ära. Vähemalt ilusam ikka. Ja nüüd ma hakkan siia sprinkelseid panema. Pudineb, aga see tuli reaalselt nii ilus. Ja nüüd viimane asi on kihiline kook. Need vahvid peaks vist kõdagi kolmeks jagama, ma ei tea, kas kääridega või murda või ma ei tea, ma proovin korra. See tuleb siis nelja kihiline ja basically siia peab lihtsalt seda glasuuri vahele panema, et sellest kookike teha. See lihtsalt üldse ei taha seada, see pudeneb nii väga. Oppi, ma vihkan seda. Nagu te võibolla nägite, see glasuur ei taha üldse sealt välja tulla, nii ma sest jätan selle niimoodi. Ma panen siia see kord kollase südame peale. Ja nüüd meil on kõik valmis ehitatud. Ma käin uuesti üle, mis me siis tegime. Esiteks me tuli selline jäätis, mis isegi näeb suht cute välja. Teiseks kutsume seda äkki koogiks või midagi. Ma arvan, et see on minu lemmik, see tuli kõige ilusam, sest seda oli mul kõige lihtsam selle spaatliga lihtsalt laiale jääda. Ja viimane tuli siis selline äärmiselt kole vahvlikook. Nüüd on aeg neid maitsta ja ma annan neile kõikidele reitingud ka. Välimusest ma annan sellele 10-3, sest et see on roosa vähemalt. Proovin seda. Ma ei võta teist ampsu. See maitseb nagu kõige odavam vahvel maailmas, mida sa üldse kuskilt osta saad. Ja siis laste hambapasta vahele pandud. Aga ma proovin seda südant sippe, et äkki see on hea. See on hea. Järgmisena meie väike koogike. Ma annan talle 10-10 välimuse. See näeb minu meil super isu äratav välja. Ja see näeb välja nagu ta arvatavasti annaks sulle allergia. Aga siiski, super excited to try. Ja ma tean juba, et see pole hea. Maitseb täpselt samamoodi. Ta küll ei näe välja selline vahvel, aga ta on selline vahvel. Maitse -100 miljon 10. Ja viimasena on meil siin meie jäätis. Ma unustasin sellele reitingu anda enne, kui ma hammustasin. Vaatame lihtsalt selle poole pealt, siis pole aru saada, et ma hammustasin. Ma oleks selle 10-7 annud, sest et lausalt öeldes see näeb super cute välja. Maitse jällegi -100 miljon triljon 10. Väga halb, ei soovita. Aga need sprinklesid eraldi.
Need on suht head. Okei, aga ma loodan teile meeldis see video. Minult on juba alates sellest, kui ma filmisin selle eelmise video, vähemalt paar korda kuus küsitud, et millal ma teen seda. Ja ma lõpuks tegin selle ära. Loodan teile meeldis see video. Kui teile meeldis see video, siis kindlasti antke sellele thumbs up. Shoutout, wait, mul pole telefoni. Ja tänases videos saab shoutouti Diana_Noob fanpage, kes postitas minu eelmisest videost selle screenshoti siin. Kui ka sina soovid saada minu tuleviku videote shoutouti, siis lihtsalt tee sellest videost siin screenshot minust okei näoga, postitas aga senda feedi läbi storisse, kindlasti tagi mind ära Instagramis, et see läheks minu tagitud piltid alla või story siis, et äti mind ära. Kindlasti kasuta ka hashtagi DianaBanana uus video, et ma tean, et sa tahad sellest shoutouti loo siis osaleda. Ja siis ma valingi kellegi suvakalt välja, kellele ma enda järgmises video shoutouti annan. Nüüd peale seda videot jääb võibolla väike paus sisse. Võibolla lausa enne seda jäi väike paus sisse, ma ei tea, mida tulevik toob, sest ma lähen enda nina korda tegema, et ma saaksin hingata ilusti ja terve olla. Et sellepärast ma pean arvatavasti natukeseks ajaks tempot maha võtma, aga mu nina teemast tulevad siis eraldi videod. Nii et järgmine kord, kui ma teid näen, siis me räägime juba sellest. Aga okei, ma lähen nüüd, aitäh vaatamast ja bye!